Ke a o dumedisa mmoe le momamedi hohle mo ebang le kopane hana teng ke re dumelang. Jwalo ka mehla ha ntse re tswella ka ditaba tsa rona, ke hlasetswe ka studio ka mona ho bonahala masole a ntsuelletse ka madungwadungwane, fana le lesawana. Jwale ba re ka nnete ba lakaditse hore batle ne ba tswele pele hore na mabaka a bona a ntse a ya jwang. Jwale ke rata hore le tsebe ke batla ho sututsa fela hore boholo ba batho ho tswa ka dibaka ka ho fapana e sa le ho tloha beke ka pele ho e fedileng ba utlwa ditaba le hore ke buletse hore batho ba tle re tlo arolelana ditsietsi le maeto a bona le maphelo e ba phelang ka hara malapa a bona. Hobane ntho e bohlokwa ho etsa setjhaba se tsitsitseng kapa se nepahetseng ko kwaholla dipitsa tsena tsa Drievoet. Sekwahelana sa pitsa Drievoet se boima haholo, ha se sekwahelana se ngwana a 7 years isitana le wa 10 years kapa 12 years a ka se phahamisang. Ho na le bo number, di tsamaya ka di-number, bo number 8 ke a kgola kapa number 3 ke yona kgolo. Se boima. Jwale ho lwantsha meya ke ha fela batho ba bona ka leihlo le le leng. Ke nnete ho keke ha etsahala hore batho ba bone ka leihlo le le leng, empa ha bongata ba batho bo ka utlwa ba utlwisisa hore na ditlhaselo tse re tobaneng le tsona tse sa kgetheng le hore na motho o dumetse kae kapa motho o tshwere disebediswa tse jwang bakeng sa meleko, meya e kena hohle. Jwale rona ba ileng ba bona pholoso, re ile ra bona hore ha e tsamaye jwalo, ho na le meme ya matemona e sa kgoneng ho kena teng. Ke mohlala o phelang. Ke sokodisitswe nna ke meya ke le tjenana. Ha se ke menahana le mehlala, ke mo ke hlokometseng hore mathata e ne ntse ke kopana le ona bophelong, le hore ke qetelle ke ya di-line-eng tsena tsa ka tsa bokgomosha, hantle ne ntse le tshutshumetso ya meya. Hobane meya e na le matla haholo ho batho ba nang le dineo tsa moya. Meya e kgona ho susumetsa, e o sutulelletse hore o kene ka hara dintho tse hole le wena, tse tlo qetella di o kenya mona mo meya eo batlang teng. Ntho di pedi, wa shwa kapa o kopana le tjhankane. Jwale ke na le boiphihlelo bo boholo ha re ya ditemaneng tseo tsa hore na meya hantle e ebetswa kae
merero ya meya ena ke efeng bakeng sa batho, hobane ke kopane le mefuta-futa ya batho ba kgathatswang ke meya ena ya matemona. Ke nnete ha ke a ela sekolong meya, ha ke tsebe le haeba ho na le sekolo sa meya ya matemona dikolong tsena tse re nang le tsona. Ha e ne ba se ne se le teng, ke a kgolwa nkebe ke se ke na le PhD ya meya ya matemona. Jwale ha ke dutse moo, ke dutse hobane ke kentswe ka hara leeto, mme Modimo a entse hore ke tsebe, ke ithutile ka hara leeto, mme Modimo wa o hlomamisa. Batho be ke tlohileng le bona ho tloha morao ka 2011 ke dipaki. Ke fihlile mona nna ho le lefifi, ke ne ke thula mabota ha ke fihla mona ka 2011. Ebile ke sa kgathalle ho tshetjwa nna, ba tseba ba neng ba nlatela ka nako eno hore Bishop Zondo ke la mo nkisa short left nna ka mo jwetsa hore ho tlo etsahala fela ke hore nna le wena mo re kopanang teng re tlameha hore re tsole re be kal sheleng, o ska ba le a tshwarang e mong a re e mong o mo tshwere ka diwasheng, re otlane ha e ka ba ke teng. Jwale o so ka utlwa ona ke ne ke le hlaha ha kae ka nako eo. Empa Modimo o la mpha ditlhomo, a nhodisa. Ke hotse moyeng, ke hotse dithutong tsa ntho tse ngata, kore ha hona le motho nna a ka nqhekellang. Kore boemo bona be ke leng ho bona, ha hona le matemona e ho kathwang a matla. Hona ho ke sa tsebe ona a matla ha kae, kore ha ke na yona tumelo eo. Jwale ho hola ho he ke leng hona, ho bonaletsa ebile ho supa hore ba bangata ka ntle ka moo be bang ba sokodiswa ke meya ye, ha ba rata Modimo a ka ba fetola. Tsela tse ke di tsamaileng le batho ba ntsebang, ke nnete ha ke mmolai wa batho, ha ke je batho. Ke ne mpa ke sokodiswa fela ko lelekisana le tjhelete. Le teng ha ke motho a pelo e telele, ha ke rate tjhelete, ke tseba melemo ya tjhelete mothong hore na mosebetsi wa tjhelete ho motho ke eng. Empa e la re hoba Modimo a mphitlele, ke sokodisitse le teng. Ha ke a fetoha ka letsatsi nna. Ka the year 2000, ha ke tswa toronkong, ha ke a fetoha ka letsatsi. Ke kopane le moruti madona 2001, ha e se late 2000. Ke a kgola ke yena ka pakang hore hei Mokoto, mohla ke ne ke qala ho mo tseba, o na le dibopeho tse tjena. Empa ke tswetswe ke le motho a lerato. Ke ne ke sena lerato fela, boholo ba batho e sale ke hlomphile batho. Ke ne ke sa rate ho nka batho hanyane, empa ke ne ke sa dumelle motho ya tellang.
hore a ntelle nna. Kore ke na le dibopeho tseo ha ke tellwe. Ebile ha ke tlakellwe ke motho wa dibopeho tseo tse jwalo. Empa ka ho loka le teng. Ha ke ntwa dumela. Empa ke tseba ho beha motho madulong a hae ha nako e ntumela. Jwale se le ka bona hore ke phetse le baruti ba bangata. Ke hotse tlasa baruti, ke hotse tlasa kereke. Mme ke di tsamaile dikereke. Ha hona kereke ke sa e kenang. Ke a kgola le ya baloi ke kene. Jwalo ka ha ke tjho ke re ha hona kereke ke sa e kenang. Ka lebaka la neo, neo ke ntho e tjena na. Neo ha ona le yona. Ha ke tlo bua ka dineo tse ding, ke tla bua